أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллагьу рахӀман, къасисеб нилъер дарс буго МухӀаммад ГӀариф афандиясул хӀакъалъулъ, къуддиса сирругьу. ХӀасан афандиясул кӀиабилев вас МухӀаммад ГӀариф афанди гьавула ХӀасан афандиясе 1900 абилеб, 1901 абилеб соналъ. Гьеб заман гӀагар-шагарго, ХӀасан афанди жеги ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе, къуддиса сирругьу, инчӀеб заман буго гьаб. Гъов гьавун лъабго-ункъо соналдасан ун вуго ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе. Ва МухӀаммад ГӀариф афандиясул кӀудияв вас МухӀаммад хӀажи, рахӀимагьуллагь, кӀудияб загьирияб гӀелмиялъул гӀалимчиги, тӀарикъаталъул жив цеве ккарав чиги МухӀаммад хӀажиги вукӀуна. МухӀаммад ГӀариф афандияс абулеб букӀанила, къуддиса сирругьу, жиндир вац МухӀаммад хӀажиясда гӀелму лъала гӀемер лъикӀха, щибаб загьираб гӀелмуялъул тӀахьал нахъеги росун живго виччанани, щибаб гӀелмуялъул гӀелму гьес жинцаго хъвалаанила Къуръан-хӀадисалдасанилан абулеб букӀанила МухӀаммад ГӀариф афандиясгиха, къуддиса сирругьу. Гъов ГӀабдурахӀман хӀажи хвараб мехалъ, ХӀасан афандияс гьабунилан абулеб назмуги, ХӀасан афандияс жинцаго хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, гъоб назму гьабунила МухӀаммад хӀажиясилан абун абулеб бугоха. Жинцаго ХӀасан афандиясги. Гъоб назму гьабурав чиги МухӀаммад хӀажи вуго. Бисмиллагьил гӀазим, хӀамдан лиллагьи абун, ГӀабдурахӀман хӀажи хвараб мехалъ гьабураб назмугиха. Къаддасаллагьу асрарагьум киназго. Ва МухӀаммад ГӀариф афандиясул вахъине вугев чи, щив чи гъосул лъугьине вугевниги, Зайнуллагь Шарифияс, Сайфуллагь Къадияс, къаддасаллагьу асрарагьум киназулго, бицун букӀуна, ХӀасан афандиясул вас инсудаса чамалиго макъамалъ, гӀелмуялъ тӀадегӀанав вукӀине вугилан абун, рохел бицейила дуца ХӀасан афандиясдайилан абула Троицкиялдаса Зайнуллагь Шарифияс Сайфуллагь Къадиясда. Дуца ХӀасан афандиясухъе ижазаги кье тӀарикъаталъул, гьеб рохелги бице гьесдайилан абун, Зайнуллагь Шарифияс абулеб буго, къаддасаллагьу асрарагьум. Гъоб Файзур РахӀманалда ХӀасан афандияс гъобаги абулеб буго, жинда гъо МухӀаммад ГӀариф афанди жинди гьавизе вукӀинги, я гъосул вахъине вугев чиги жинди ГӀабдурахӀман хӀажиясги бицун букӀанилан абун, къаддасаллагьу асрарагьум. ГьитӀинго цӀакъ нечарав, эбел-инсул адаб бугев, гӀадамазда гьоркьов вукӀа-вахъине лъалев, тадбир бугев чи вукӀанила МухӀаммад ГӀариф афанди, къуддиса сирругьу. Гьес гӀелму цӀализе байбихьула КъахӀиб. Хадуб ЯгӀсубиясда цадахъ гьолокь мутагӀалимлъунги вукӀун гъов. ХӀасан афандияс хъварал кагътал руго Дибирасул МухӀаммадида абулеб, дуда аскӀов вачӀине бокьун буго МухӀаммад ГӀариф, вачӀине изну батани гьевги вачейила цадахъилан абун, гьолокь ЯгӀсубияс цадахъ мутагӀалимлъун вукӀанилан абулеб буго МухӀаммад ГӀариф афандигиха. Гьединго гьоориб Ибрагьим Дибирасда аскӀов гьенивги ЯгӀсубиясда цадахъ вукӀана МухӀаммад ГӀариф афанди, къаддасаллагьу асрарагьум киназулго. Хадуб ХӀумайд афандиясда аскӀовги вукӀана, ХӀумайд афандиясда аскӀовги гӀелму цӀалулев, гӀелму тӀалаб гьабулев вукӀана МухӀаммад ГӀариф афанди. Гьадин гӀелму тӀалаб гьабулев чи вукӀаниги, эбел-инсулги аскӀор ругел чӀахӀиязулги гӀадамазулги адаб гьабиялъ киданиги эбел-инсул гьурмаде балагьун, гьезул гьурмаде балагьун вукӀунароанила МухӀаммад ГӀариф афанди. Гьанже инсуе суал кьезецин сундаго тӀасан букӀаниги, тӀарикъаталсан, гӀелмиялсан, цоги жоялсан букӀаниги, кьезе кӀолароанила гъосда, гъоб кагътидалъун, кагъаталъун хъван кьолаанила суалха. Гьанже гъоб МухӀаммад ГӀариф афандияс инсухъе хъварал гъол кагътал, кагъаталдасан, гъолдасан хадуб байбихьанила Талхисул МагӀарифилан абураб тӀехь хъвазеха, гъоб кагъаталъе жаваб хъвалаго, гьагъаб тӀубараб тӀехь, гьебмехалъ васасе букӀананиги, васасул цӀар рехсараб букӀананиги, гъосиги, нилъееги ХӀасан афандияс тӀехь танаха, Талхисул МагӀариф фи таргъиби МухӀаммад ГӀарифилан абун, гьеб тӀехьги гьес кьураб суалалъа хадуб хъван букӀанила ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Гъоб цогиги буго, гъоб ЯгӀсубиясулги руго, МухӀаммад ГӀариф афандиясухъе хъварал кагъталха, гъос данде хъваралги руго. Цоги чанги руго, Талхисул МагӀариф гуребгиха, гӀолохъана мехалъ жеги гьитӀингоги инсуца васасе тарбия кьун хъварал кагъталха ХӀасан афандиясул, МухӀаммад ГӀариф афандиясе, жакъа нилъеца лъималазе кьолелдасагиха. Гьесул, ХӀасан афандиясул букӀун бугеб кӀвар, гьиммат лъималазе тарбия кьеялъулъ. ХӀасан афандиясе вокьулеги вукӀанила гъов МухӀаммад ГӀариф афандиха, къуддиса сирругьу, гъос абулаанила, гьав МухӀаммад ГӀариф афанди, МухӀаммад ГӀарифида гъорлъ, жиндир васасда гъорлъ, тӀарикъат черхалда жиб гъорлъ бессун бугилан абуха. Гьединаб гьитӀинго церехун рукӀарал жиндир устарзабаца ХӀасан афандиясда рохел бицарав чи вукӀидалха МухӀаммад ГӀариф афанди, къуддиса сирругьу. Гъов Инхоса кӀудияс абулеб букӀанила, къаддасаллагьу асрарагьум, МухӀаммад ГӀариф афандиясда бахчизе кӀвечӀила жив ХӀасан афандиясул вас вукӀинха. ХутӀарабщинаб жо гъос бахчанила. Гьебмехалъ МухӀаммад ГӀариф афандиясда кӀвечӀо ХӀасан афандиясул вас вукӀин бахчизе, цоги хутӀараб жо гьесдасан щибниги жо къватӀиги загьирлъичӀилан абун абулеб буго. Гъоб эбел-имсулги адаб кутакалда гьабулев чи вукӀанила гъов МухӀаммад ГӀариф афандиха. Багьлъа кӀудияс абулечӀищ, жив цо сордоялъ дова вугеб мехалъ, жив вугеб рокъоса къватӀивана МухӀаммад ГӀариф. ВачӀинчӀого заман бараб мехалъ жив къватӀив вахъана, жив къватӀив вахъараб мехалъ жинда МухӀаммад ГӀариф ватана, аскӀоб бугеб рокъов вугев эбелалда аскӀовеги ун, жиндирго гурдеги эхеде чӀван, жиндир хинаб чехьалда эбелалъул хӀатӀалги цузарун, гъол хинлъизарулев, гъолъие ракӀ гъезе хабарги бицун. Гьале гьаб къагӀидалда ха, кинабго жоялъул жив цеве ккарав чиха. Къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀариф афанди. Гъоб ЯгӀсубияс туснахъалсан ХӀумайд афандиясухъе хъвараб ижазалъул кагъаталда ахиралда хъвалеб бугоха, жиндихъ букӀараб ха ГӀабдурахӀман хӀажиясул гурде Датунаса ГӀумарил МухӀаммадие буго сайигъат. ХӀумайд афандиясда абулеб буго, гьелда ва цадахъ нилъер устарасул вас МухӀаммад ГӀарифиеги изну буго зикраби хисизе рукӀинилан абунха. ЯгӀсубиясго жиндихъе ижазалъул бакка-бахъи гьабурав чиха. Кин гьабунаниги жинца гъоб, гъобги балъго гьабунила гъосилан абулеб жоха, гъоб нилъер Инхоса кӀудиясул. Кинабго жо балъго гьабунила. Гъоб кагъаталда буго, жинца ГӀабдурахӀман хӀажиясул букӀараб гурде Датунаса ГӀумарил МухӀаммадиеги кье, гьабги гьабе, гьабги гьабе, амма нилъер устарасул вас МухӀаммад ГӀарифие изну буго зикраби хиси рукӀинилан абун, абунила гъос. Гьанже гъоб кинабго жоялъе лебаллъи бугев чи вугелъул МухӀаммад ГӀариф афанди, тохтурлъиялъеги тӀамахщел букӀанила гъосул. ГӀадамал сах гьаризеха аскӀор рачӀарал чагӀиязе. Гъов ЯгӀсубиясулги букӀун буго гъолъи гьунар, Сайфулла къадиясулги букӀиндалха, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьав аскӀов вачӀарав чиясе МухӀаммад ГӀариф афандияс гьаб хурдул гьабулаанила. Гьединго гъос хурхен гьабунила МухӀаммад ГӀариф афандияс. Хурхен гьабичӀониги букӀинарищха доб Вали ГӀумар хӀажиясулгин Хунзахъа, къаддасаллагьу асрарагьум, ГӀабдурахӀман хӀажияс изну кьун букӀарав, ГӀумар хӀажиясдехун довги вукӀиндалха гӀадамал сах гьарулев чи. Досдалъунги пайда босанила МухӀаммад ГӀариф афандияс гъол гӀадамал сах гьаризе рукӀинеха. Гьанже гъоб Багьлъухъа кӀудиясул ясалъул букӀун буго цо домеха, цо борхатаб бакӀалсанги йортун, бох бекунха ракьандаса. Гьаб бох, гьанже нилъее лъалаха, бох бекарав чи больницалдаги вачун, гъоб гираби бакӀаб жоги бан, доб бецӀан-гьаницӀан гьабизе кколеб, МухӀаммад ГӀариф афандияс гьагъаб бох данде ккезабун, гъолда лага балеб киниги гъоб къачӀан, гъолдаса хадуб кигӀан дагьабниги хьвадулеб мехалъ рекъдизе лъугьараб жо букӀинчӀилан абулеха. Гъоб цоги абулеб букӀанила МухӀаммад ГӀариф афандиясха, къуддиса сирругьу, чидае кьураб даруха сахлъизе инсанасе кьураб даруялдаса кӀудияб садакъа гьечӀила. Цоги жо гьелъул садакъалде бахуларилан абулаанила гъос. Гъоб жо бугил кӀудияб гъо чиясе кьолеб даруилан абуха. Гъоб, мисалалъе, МухӀаммад афандияс бицунаанила, МухӀаммад ГӀариф афандиясул бицунеб мехалъ, гӀажаибаб макъамалъул чи вуго нилъер МухӀаммад ГӀариф устарасул васха, аскӀор ругел нижедацин гьев чи щив вугени лъазе кӀвечӀо гӀаммаб халкъалда кирха гьеб лъалеб, гьезда кин лъалеб аскӀор гӀумруялъ аскӀор ругел гӀадамазда жив лъаларев чилан абуха. Ва Инхосул кӀудияс абулаанила, къаддасаллагьу асрарагьум, цӀакъ МухӀаммад ГӀариф афанди хирияв чи вукӀанила Инхосул кӀудияв, Инхосул кӀудиясе гъовгиха. МухӀаммад ГӀариф афандиясе гъовги цӀакъ вокьулаанила. Гъоб Инхосул кӀудияс абунила гӀажаибаб, гъовги кӀудияв гӀелмуялъул чи вукӀун Инхосул кӀудиявха, домеха, цересел гӀалимзабазул чиха. Гъос абулеб букӀанила МухӀаммад ГӀариф афандиясда гӀелму лъалеб куц, загьириябги батӀиниябги, Къуръанги хӀадисги цебе лъунани гьеб бакӀалдасан бокьараб гӀелмуялъул фаннуяс бахъилаанил хутӀарал тӀахьал гьечӀогинилан абуха. Гьединаб лебалав чи вугилан абун абулаанила Инхосул кӀудиясгиха. Гъоб цоги гъоб, мисалалъе, МухӀаммад афандияс абулеб букӀанила, гъоб тохтурлъиялъул жо бицунеб мехалъха, ав нилъер МухӀаммад ГӀариф афандияс лъарагӀлъиялда ругеб чагӀиязе, нилъ магӀарухъ гӀурал чагӀиязе, лъарагӀлъиялда бугеб гьава-бакъ нилъеца данде кколаро букӀунелъулила, гъоб гъармухъ чайлан абулеб жоха, нилъеца гьанже абулеб гъагъаб чайл абураб жо дуца гьекъе, гьагъаб жо гъоб рак унтиялъе дару бугилан абулеб букӀанила гъос. МухӀаммад ГӀариф афандияс гъармухъ чай. Гъоб ХӀумайд афандияс букӀа, гӀуриса кӀудияс тӀарикъаталъул бицунеб мехалъ, ХӀумайд афандияс гъосухъе изну кьеялъул абулеб мехалъ, гьанже чӀахӀиял чагӀияца мекъи батани, чӀахӀиял чагӀи тӀаса лъугьине ратила. Аллагьас гьезул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Жив макъамалде вахун кьолеб жо гуро жинихъе изнуха нужеца, жив эмен берцин вихьиялъ, жиндир инсудехун бугеб рокьиялъ вуго нужеца жив кӀодо гьавулев, жив кӀодо гьавулегӀан чи гуреван абулеб букӀанила гъос кидаго, ЯгӀсубиясда букӀа, ХӀумайд афандиясда букӀа, ГӀуриса кӀудиясда букӀа, Инхосул кӀудиясда ва гъол чагӀазда абулила, нужее ХӀасан устар вокьиялъ, жин эмен вокьиялъ бугеб жо буго нужер дидехун бугеб рокьи. Гьелъ бугеб жо буго, нужеца дихъе кьолеб жив гьеб тӀарикъаталъул изнуги, жинда чӀвалеб кӀудияв чи абураб жоги, гьаб жо, жини гьедин бугеб жо гуро, гьес инсудехун бугеб рокьиялъ гьабулеб жо бугилан абун, амма МухӀаммад ГӀариф афандияс. Эмен 37-абилеб соналъ, эмен ккун унеб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф афандиги вукӀидалха гъов сордоялъги рокъов, къаддасаллагьу асрарагьум, кидаго инсуе хъулухъалда вукӀунев чи вукӀиндал, гъов эмен доб мехалъ гъов сон араб Багълъа кӀудиясул дарсидаги букӀана гъоб бицунха, доб магӀарда инсул чӀеялъул, колотӀа чӀеялъулги мурад букӀун буго, инсул адаб течӀого букӀине. Инсуда аскӀов вугунани, вегулелъулги вахъулелъулги инсул адаб тараб жо лъугьинчӀого букӀине, жиндирго гьабулеб тӀарикъатги гьабун, жив лъугьа магӀарда вукӀинилан арав чи, ва ЯгӀсубияс гъов кагъат босун, Багълъухъа кӀудиявги витӀун вачӀун вукӀидалха дова СагӀудов МухӀаммад ГӀариф афандиха, къуддиса сирругьу. Гъоб кколеб сордоялъги Багълъухъа кӀудиявги кьижун вугеб бакӀалда МухӀаммад ГӀариф афандияс тӀаде вахъунев вуха, эмен кквезе чагӀи рачӀун ругилан абун. Гъоб сордоялъ ХӀасан афандияс кӀиялго ругеб бакӀалда гьикъулеб бугелъулха нухда чиго ватанищилан абун. Гъоз абулеб буго, цо чагӀи ругоан къачагъал кквезе дуе лъебелатӀе унелилан абун. Гьедин гӀайбатагилан абулеб буго ХӀасан афандияс, гъоб Дибирасул МухӀаммад кквезе гӀасаре унел чагӀи рукӀунаха вачине вукӀине. Гъодин кӀалтӀе чиги вачӀун, эмен хӀадурулев вугеб мехалъ, гьадаб бакӀалдацин гьадав кӀиго гӀолохъанчиясул гъол чагӀиязе гӀадлу гьабизе, гъодигӀанги бахӀарчилъи букӀун буго Багълъа къодиясулги МухӀаммад ГӀариф афандиясулги щибдай гъур рачӀарал чагӀиязе гьабилайилан амуха. Эмен вачине виччаларил амуха, гьеб бакӀалде МухӀаммад ГӀариф афандияс, Аллагьасул хӀукму нилъ рази руго абун. Гьанже гъов ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, важани гъов кватӀулеб мехалъ, гъов кӀалтӀе рачӀарал гъол комсомолал, исполкомалъул чагӀи, партиялъул чагӀазде нахъе вачӀунги абуни иш ХӀасан афандияс, жив кватӀулилан абун, нуж дагьал хӀалкъарулел ругищ, жив цо жиндир грижа букӀун, гъоб грижаялда чехь бихъараб букӀун, хӀал щунха, гъоб бихъараб букӀун, гъолда балеб рачел балагьулаго жив кватӀулев вугилан абун. Гьанже гъоб нахъе унеб мехалъги, гъози васиятал гьарулел ругелъулха ХӀасан афандияс, нуж къапараб къайдалда рукӀа, бихьинал гӀадин рукӀайилан абун. Гьагъаб бакӀалда абулев ХӀасан афандияс МухӀаммад ГӀариф афандиясда, къуддиса сирругьу, Багълъа къодиясдаги: «Воре, воре, дир лъимал, нужеца гьабулеб гӀибадатги, Аллагьасе гьабулеб гӀибадатги, гӀамалги гӀолохъанаб мехалъ гьабе, херлъараб мехалъ гьабизе тараб жо гьабулеб букӀун гьечӀо. Нужеца гьанжего байбихьи гьеб гьабизилан абун, дица нуж Аллагьасухъе кьун тола». Гьеб мехалъ абун, гьадвазе дугӀаги гьабун, унаха ХӀасан афанди. Гьалса хадуб гӀемерав Хунзахъ ругеб мехалъ Хунзахъеги цадахъ, Буйнакскалда ругеб мехалъ Буйнакскалда цадахъ. ГӀасаса МахӀанца бицунеб букӀана жив Буйнакскалда Атлан авулда вугев ЧӀохъа Халид, лъидаца, ЧӀохъа Халидида цеве цӀалулев вугеб мехалъ, жив гъува рукъалъ вукӀана Кудалиса Рамазан МахӀал гъува. Жив тӀехьалда тӀаде балагьун вугеб мехалъ, жинда МухӀаммад ГӀариф афанди вачӀана. Кудалиса МахӀан вугищани, Рамазан МахӀан вугищилан абун, жинца гьечӀилан абураб мехалъ, цо больницалда, дов больницалда вукӀун, досухъе ваккизе вачӀанила гъов. ВачӀарма гьанже гъосухъе рилълъунагу, гъоб стадион бугеб бакӀалдаса тӀаде унаго, МухӀаммад ГӀариф афандияс абунила ракӀги къварилъун, гьале гьалъаб гордохъ, доба Буйнакскалда доб временный изолятор букӀун буго, доба заманалъ жаниб тӀамулеб бакӀ. Жив гъов базаралдаса эхеде вачӀунеб мехалъ, гьалъаб гордохъ ватулаан жинда кидаго Дибирасул МухӀаммад жиндихъ балагьун чӀун, жив вихьараб мехалъ жодой гьимизеги гьимун, жал гъози къваригӀараб жоги босун бакълъухъ кӀудияв вугев МухӀаммад ГӀариф афанди рачӀун ва базаралдаса эхедего, ва стадионалда цебеса эхеде буго улицалда гъодин вихьун ратулаанилан абун. Гъоб цӀа хӀинкъараб заман эмен ккун ананиги, МухӀаммад ГӀарифида хадур ругелъулха гъол чагӀи чӀун, щибниги гъос хӀукуматалда данде чӀараб жо абулеб гьечӀонаниги, гӀадамаца Аллагьас кӀодо гьавурав чи гӀадамацаги гьавурелъул, гъол гӀадамаца гъов кӀодо гьавулев вукӀиналъ, гъосда хадуб кидаго гъол хӀукуматалъулазул, партиялъул чагӀазул бербалагьи тӀаса инчӀо, кидаго гъосда хадуб халкъ кколеб букӀана. Гъой гьанже Махачкалалде эмен араб мехалъ, гъоб туралиги рукӀун гъо туснагъалда. Гьанже гьале гьаб маяк бугеб бакӀалда гъоркьа гъоба ралъдарагӀалдаги букӀун буго гьаб заманалъула туснахъ. Ва заманалъул туснагъалда гъура жани гъо ругеб мехалъги, гъоб жани унеб кӀалтӀу цо гурони гьечӀелъул, жаниса къватӀиб бачӀунеб. Гьагъал кӀалтӀудухъ балагьун рукӀараб хӀисаб буго, эмен къватӀив вачӀунищани, васа эмен къватӀив вачӀун гьечӀо, ЯгӀсубиявги оз васан дуре Инчхеялде, Дербенталде гъолги рачун, гъураса къватӀир гӀадамал рачӀун гьечӀо. Гьагъаб сордоялъги тӀубараб сордо гъоба ругьун буго гъоз, Багълъа къодиясги эмен вачӀунищин балагьун. Гьагъалса хадуб гӀемераб бакӀалде цӀех-рех гьабун, хӀукуматалъулазде, диналъул чагӀазде аскӀове ун МухӀаммад ГӀариф афанди эмен цӀехезе, гъол чӀахӀиял чагӀияца ва туснагъалъул кӀалтӀацин ватулев вуго цо накъшубандияв тӀарикъаталъул шайих МухӀаммад ГӀариф афандиясда. Гъосгицин абун буго гъоса, гьев эмен цӀехун Аллагь вахъинчӀого бегьилилан тӀокӀ къватӀилан абун. Гьал нилъер чӀахӀиял чагӀияцаги абун буго, гьев цӀехун цӀехечӀого тезе вугил эмен вугеб бакӀилан абунха. Гьедин гъозги абунила. Гьанже гъодин бугунани, кутакаб захӀмалъи къварилъиялда араб бакӀ эменги лъаларого, цӀа захӀмалъиялда вукӀунаха МухӀаммад ГӀариф афанди. Гьанже гьагъаб гьоркьосаго гъол чагӀияца туснагъалда лъола. Щибни жоги гӀунтӀизабичӀо. Дуца гӀадамазе вагӀза-хабар гьабулеб буго хӀукуматалда данде чӀараб, пуланаб бакӀалда дуца цо лъарагӀ мацӀалъ, цо шагьаралда цоги чагӀаздаги абун буго, гьадинаб данде кколареб жоха, хӀукуматалда данде ккола. Жинда лъарагӀ мацӀ лъаларел абунаниги, гьанже аста аскӀоб батӀи-батӀиял чагӀи тӀамун гьав гаргадизавизе. Гьанже ахиралда цо лъарагӀал тӀамун, гъо лъарагӀ мацӀ лъалищани балагьизе букӀине. Гьеб къагӀидалда кӀудияб квалквал МухӀаммад ГӀариф афандиясе гьабуна, гьеб захӀмалъиги баччана хӀукуматалъул МухӀаммад ГӀариф афандияс, къуддиса сирругьу, дов. ГӀандиса ГӀумар-хӀажи абулев чияс абулеб букӀанила, гӀадамаца бицунеб бугелъулха МухӀаммад ГӀарифил, МухӀаммад ГӀарифилан абун, ва вачӀунев вуго МухӀаммад ГӀариф афанди вихьизе, ос абунила, тамаша гьечӀищил жинда гӀадин гьав МухӀаммад ГӀариф цоги-цоги чагӀадаги вихьулев ватани жиндир беразда гӀадин, гьасие бер гьечӀого киндай букӀуналан абун. ГӀажаибав чи вукӀуналан. Багьлъухъ гъодиас абулеб букӀанила, гьав МухӀаммад ГӀариф афанди вихьичӀев чиясда гӀакълуго букӀунадайилан кколел жиндайилан абун. ГӀажаибав инсанасде жиндасан хӀал бачӀунев, инсан жиндалъун камиллъулев чи вукӀанила МухӀаммад ГӀариф афандиха, къуддиса сирругьу. Гъоб туснахъаласа гьал устарзаби рахъулеб мехалъги, гъосул пикру букӀана гъоб, гъоб тӀалаб гьабурав чиги гъов вукӀана, Дибирасул МухӀаммад, дова Дербенталаса нахъе вахъизе вугилан, гьав вукъезилан абун, гъосул тӀалабалда гъоркь ГӀуриса кӀудиясда дандги бан, Багьлъухъа кӀудиявги, ЯгӀсубиясул Расулги, гъол чагӀиги рилълъун, дов ЯгӀсубиясул Расулида цо доб эменги лаченги тӀадгу тезабун букӀун дов чиясе цо гъурущ кьун букӀара доб жанирали чиясини. Дуе щвараб мехалъ, къватӀицаги щвараб тадбир бугев чи вугелъулха, МухӀаммад ГӀариф афанди, къуддиса сирругьу, гъоб жаназа биччаларелъулха, жаназа биччалеб букӀун гьечӀо гъоб гӀадамал рекӀулеб вагоналда. Гьанже киндай босилан абураб мехалъ, гъоб посуда ялъул букӀунарищ хведер нахъе баккулеб ящиказасан, гъоб ящиказда жаниги лъун хведер къватӀиб баккизабун, багажалде кьечӀого гъоб вагоназда жаниб босулеб хӀисаб гьабун, гъодин босанила гъоб кӀиябго жаназа. Гъоб жаназа бахъулеб мехалъги, МухӀаммад ГӀариф афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, гьаб бакӀ бухъейилан абун, Багьлъухъа кӀудиясдаги абулеб буго, цо мунги балагьилан, кӀиязул пикруги данде ккун бухъулеб буго, бухъараб бакӀалсан ва тӀадеги кколел вухул. Гьанже гъоб жаназа загьирлъараб мехалъ, гъоб тӀад бугеб хъал бакъван букӀиналъ, унго гьав чи ЯгӀсубияв вугодайилан абунцин, гъодинха къаркъалалъул щибниги рищи батӀалъараб жо букӀинчӀила, 10 хадуб сон, 18, 17, 18 сон ракьулъ банигиха. Гьанже гъоб ИчӀил ГӀалимухӀаммад, къуддиса сирругьу, дов кӀудияв Аллагьасул вали вукӀана, гӀаса вукӀарав. Гъос лъураб ца букӀун буго, гъодин цо ца гьабизеги махщел вичи вукӀун буго, гъос лъураб ца букӀун буго, гъоб цаялдалъун лъан вуго, гьанже гъоб гӀемераб гъосдехун бугеб рокьи гӀишкъуялъ гъоб жаназа загьирлъараб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф афанди гъосда тӀад речӀчӀун хурхун ватӀа гьавизе кӀоларо вукӀун вуго. Имам ЯгӀсубиясдаха гьенединаб къисаги лъун буго вачараб мехалъ. Гъоб сордоялъ макьилъ бихьулеб ишха МухӀаммад ГӀариф афандиясда Ингардахъа Лачен, рахӀимагьуллагь. РакӀ къезе вукӀарав Дибирасул МахӀа нахъе вачун унго жив гьанищха нужеца тезехъин вугилан абун. Гъодин вахъарав вуго Лачен Дибиргиха, цадахъ добе гъазанав чи вукъизе вукӀине. Гьединаб къагӀидаялъ устарзабазул вализабазе нухмалъиги гьабун, гьелги нухда тӀоритӀун, 1957 сон барав чи, 57 сон барав чи гьаб дуниялалдаса накълулъула МухӀаммад ГӀариф афанди. Гьеб сонги букӀуна ЯгӀсубиясул вас Расул хвараб, кӀиялго цадахъ Расул цеве хвана, ЯгӀсубиясул вас МухӀаммад Расул, гьав хадув хвана. ТӀатӀалаго гӀадин гӀемер заман инчӀого гьедин накълулъана МухӀаммад ГӀариф афанди, къуддиса сирругьу. Гъоб унтун вугеб мехалъги, унтун вугеб мехалъ ахирисеб гъоб гӀажалалъул унтиялъ щибаб лахӀзаталъ Аллагь, Аллагьилан абун абулаанила гӀадамазда рагӀулеб куцалъ МухӀаммад ГӀариф афандияс. Гъов бакълъухъ кӀудияв аскӀов чӀезавун вукӀун вуго гъов живго, аскӀов чӀечӀого нахъе инищха? Гъов цо гӀагарлъиялъ абизе бокьараб жо батилан абун, дурго гьарулел жалазда, муракъабазда, жинда аскӀов вукӀайилан абун МухӀаммад ГӀариф афандияс вав вукӀинаро чи, гъоб гӀагарлъиялъе абизе бокьараб жо батананилан абун нахъехун вукӀун вуго бакълъухъ кӀудияв. Гъосде вагъун вуго МухӀаммад ГӀариф афанди. Ва дица гьанижани вукӀайилан гурищил абур. Гьадин гӀагарлъиялъе гьаб жо абизе бокьун батилилан абураб жоялъ нахъун вукӀана жив унгел, мун абаал жинда аскӀов вукӀайилан абун. Гьедин ва аскӀов чӀезавунила гъовха. Ва багьлъугьа кӀудияс, гъоб чӀахӀиял чагӀаца абулаан, дида инсуцаха, мисалалъе, ГӀаса МухӀаммадица абулаан, ва багьлъугьа кӀудияв Гибунехсиялда вугев чи вугелъулха. Ва эменги ГӀаса МухӀаммадги ва вукӀирал гъос абулаан, жинда МухӀаммад ГӀариф афанди накълулъараб мехалъ багьлъугьа кӀудиясде тӀаде щвараб гьагъаб заманалас нахъе щибаб къойил нахъе ккун, нахъе ккун, нахъе ккун, гьагъаб гьитӀинго херлъанила, 40 соналдаса хадубго багьлъугьа кӀудиясул къаркъала нахъе кколеб букӀанила гӀажаибго, херлъулеб, херлъулеб, херлъулеб. Гьадин гӀажаиб гъосие гъоб жо захӀмалъараб куцила МухӀаммад ГӀариф афанди. Ва багьлъугьа кӀудияс абулеб ишха, кида къанщаниги МухӀаммад ГӀариф цеве вачӀунин жиндайилан абун. Гъодинаб рокьиги, гъодинаб устарзабазулгиха цоцазехун бугеб бербалагьиги, рокьи-хинлъиги, нилъер жаниб гьечӀеб эбел-имсуеги гъозул букӀун бугеб, жакъа эбелалъе МухӀаммад ГӀариф афандиясул букӀун бугеб жо бихьулищ? Эбелалъул хӀатӀал квачалел ругилан абун хинлъизарулев, гъолъие рекӀел гъезе хабарги бицун. Гъоб цоги абулеб ишха, МухӀаммад ГӀариф афандияс абулеб букӀанила, жиндие эмен къваригӀун ватулеб куц, щиб гьабизе абураб мехалъ, росулъ гӀереде рукӀарал, нилъеда аскӀор хьвадулел рукӀарал гӀадамал араб бакӀги, бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад жинда аскӀов чӀун ватараб куцги бицине букӀинеха. Гьес жинда аскӀов гьабураб жо бицине букӀине имсудайилан абун абулаанила. Гъоб жеги ЯгӀсубиясул вас Расулха имсудехун гьабураб, гъоб квешлъи гьабулел, имсудехун квешлъи гьабулел гӀадамаца ГӀасаб росулъ гъоб Расули дагӀбаги тӀирун, ха, Расулги гъол чагӀиги рагъун рукӀуна дура. Рагъараб мехалъ гьанже Расул жанив лъезехъин вукӀуна. КъахӀиги ахӀун, Расул цин ахӀун, кӀицӀул ахӀун, Расулил дол чагӀаца кӀудияб тамихӀ гьабизехъин букӀараб куц буго. Гьав росулъа вачӀунеб нухде дандеги вачӀун, МухӀаммад ГӀарифица абулев вуго, къуддиса сирругьу, гъосда: «Дуца гьабги абе, гьабги абе, гьабги абе дол чагӀаздайилан», абун бицинеги бицун, МухӀаммад ГӀариф афанди жиндирго нухда унев вуго, ЯгӀсубиясул Расул дове судалдеги унев вуго. Гьаб МухӀаммад ГӀариф афандияс абураб гьаб жояс щибго жоги гьабичӀого, щибго тамихӀги гьабичӀого, ЯгӀсубиясул Расул нахъа толаха. Дол чагӀи гьебмехалъ чӀун рукӀичӀо, дол руччаби сабаблъараб дагӀба букӀанаха доба росулъ ккарабха руччаби сабаблъун. Ккананиги гъолъул ЯгӀсубиясе зарал гьабулел аврукӀарал чагӀи рукӀана гъолха. Гъоб гьабулаго Расулил васасе ккун, гьеб бакӀалдаги МухӀаммад ГӀариф афандиясда гьеб жо лъанеб бакӀал дандеги вачӀун, гьеб жо МухӀаммад ГӀариф афандиясги гьабун батана. Гьеле гьединаб щибго жо имсул изну гьечӀого, щибниги жо чӀахӀиязда гьикъичӀого, киданиги щибго жо гьабичӀев чиха МухӀаммад ГӀариф афанди. Гъоб бакълъухъ кӀудияс бицунеб букӀанила, гъоб МухӀаммад ГӀариф афандияс хъизан ячун йикӀанила Гьолокьаланха. Гьанже Гьолокьа хъизан гьабураб мехалъ, гъол данде руссарал чагӀи ругелъулха, бокьараб жо цоцаздаги абулел, лъикӀаб-квешаб бицунел чагӀи ругелъул бакълъухъ кӀудияс абун буго МухӀаммад ГӀарифида: «МухӀаммад ГӀариф, дуца имсуда гьикъичӀо гьев чӀужу ячунеб мехалъилан», абун. МухӀаммад ГӀарифица абун, жинца имсудаса изну тӀалаб гьабун букӀана гъой ячинищилан абун. А дуца абичӀо гури имсуда кида. Жинца гъой чӀужу ячиналде гъой юкъаризе махщел бугей чӀужу йикӀана гъой гӀадан. Гъолъ гьабураб тӀажугурде жинца имсуе кьуна, гьай пуланай Гьолокьа чӀужуялъ букъун кьунил абун. Имсуца жинда, имсуда гъобги лъана, цее ккарай чӀужуялъ гъоб букъуларелъи, гъобги жинил чӀужуялъ букъун кьураблъи, гьелеб изну тӀалаб гьабун букӀана, имсуда жо абизе тӀад нечарав чи вукӀиналха МухӀаммад ГӀариф афанди. Гьеле гьеб къагӀидалда, гьединаб куцалъ гӀумруги тӀамун, эбел-имсул адабги гьабун, нилъее мисаллъунги тун ана МухӀаммад ГӀариф афанди. Жакъа талхисул магӀарифалда жаниб, гъосие хъвараб тӀехьалда жаниб малъулеб бугебщинаб жоха. Нилъер жакъа жагьилавги гӀалимавги кинавниги чи кин хьвадизе кколеб куцалъ. Гьеб мехалъ жакъа нилъеца тараб хур бекьи, боцӀи хьихьи. Кинабниги жо дуца гьади гьабги гьабе, магӀишатги гьабе, хӀалалаб гьабе, мехалъ кинабго гьаб жакъа нилъеца тарабщинаб жо гьабиланги абун абулев вуго МухӀаммад ГӀариф афандиясда, къуддиса сирругьу. Аллагьас, диналъул вацал, МухӀаммад ГӀариф афандиясулги, гьесул имсулги, гьесда цере рахъаралги, гьезул нухда арал жакъа ругел устарзабазулги даража-макъам тӀадин гьабеги, гьезда аскӀов нилъ къабулаллъунги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь ва баракатугьу.